siddìa. Mi siddìanu pure certe discussioni, c'è crisi, manca il lavoro, non sappiamo come fare, è vero, c'è gente che non sapi comu va a fari, ma comu va a fari? Dobbiamo trovare nuove possibilità di lavoro, dobbiamo cercare. Mia mi siddìa. Qualcuno addirittura dice che forse si tornerà a cacciare. A cacciare. Io che vaiu a cacciari, a mia mi siddìa puru scinniri a accattari u pani, a cacciari. Ma poi a cacciari chi ci pozzu tirari io a st'animali? Ci tiru na sigaretta. Non saprei come fare, ma non saprei neanche dove andare a cacciare. Per esempio, dove si caccia il bollito? Boh, mia mi siddìa. Dove pascola il bollito? Il bollito. A cacciare. Boh.